Nòmber ta Lisette Dus, mi ta koordinadora di Cas Marie. Cas Marie ta un pasadia pa hendenan ku demensia ku ta bin tur dia di djaluna pa djaweps di ocho ori mainta pa kuater ori atardi bin pasadia unda ku nos ta hasi diferente aktividatnan ku nan pa nan por sinti nan mes bon, kontento, pa nan por bai kas kontento bèk. Den temporada aki di coronavirus helaas nos tin un luna será awo unda ku nos no por risibí nos klientenan. Pa cauteloso pa e situacion di coronavirus. Pero si nos tin hopi contact cu famia na cas via app y tambe Facebook. Nos ta haya hopi necesario vanuit Cas Marie pa informa famianan cu tin un ser keri cu demencia cu ta hopi importante pa bo bid aan un structura na hendenan cu demencia. Cuminsa e dia alegre, suave, cu musica, sinta come, bebe un koffie, laga nan scucha e aire y e paharitonan cu tin awendia den e dianan aki. Bid nan anu algo di hasi leuk, lesa un korant. Awendia nos por subi YouTube, laga nan wak un novela di antes, un pelicula, cosnan cu anos ta hasi na cas Marie cu ta hasi nan contento. Laga nan asisti bo den cushinamento, prepara tayonan, laba un kopi kofi, ya dobla un paña di cushina, cosnan cu nan ta gusta of un hende hombernan por hasi mas den cuestion di mata. Ta hopi importante pa bo bid aan e struktura aki, asina nan por sinti nan mes kontento i ku nan ta útil pa algu. Demensia ta un malesa ku hopi biaha hendenan no por ekspresá nan mes kiko nan ta sinti. Ningun parti di mundu por a mustra nos ku demensia ta lubidá kompletamente. Ke men e hendenan aki no por bisa nos tur ora kon nan ta sinti. Hopi biaha komo koordinadora di Cas Marie mi ta bisa semper bo tin ku tuma bo mes komo voorbeeld. Kon abo ke wòrdu tratá? Manera ku abo ke wòrdu tratá asina bo tin ku trata otro i un hende ku demensia souiso. I nos tin hopi kompashon si ku e famianan pasobra no ta fásil pa bo ta den kas será ku un hende ku demensia pero. Mi ta kere si bo bit aan e struktura ei, bo por hasi fásil pa bo mes. Kòrda ariba kosnan di ántes ku e tabata gusta hasi, saka potrètnan wak huntu, rekordá nan ku nan tin ku bebe awa, pasobra bebe awa ta hopi importante, pasobra ohenan ku no ta bebe awa hopi ta pone ku nan ta lubidá mas hopi. Kosnan asina, guia nan pa baño, pasobra hende ku demensia hopi biaha no ta rekordá ku nan tin ku bai baño. Hendenan ku demensia mayoria bes mi ta bisa ta manera un baby, nan ta sinti hopi biaha kon abo ta sinti e dia ei. Nan ta sinti intranquilidad si abo komo famia ta ku no ta trankil nan ta sinti esei. E tristesa ku abo tin nan tambe ta sintiel. P'esei ta hopi hopi importante. Pa no purba di ta bo mes trankil i pa por guia bo ser kerí den esei. Mi ta konsehá tur famia ku por ta bo mama, bo tata, un omo, e ser kerí di bo di bo famia ku tin hende mester ku ta seka bo den kas, mi ta bisa bo purba di hasi e negativo di coronavirus, purba di hasi e positivo. Purba hasi e momentonan gezellig. Ku boso por hari, enjoy, kere mi. A nos a kas wari hopi biaha nos a pasa hopi pret ku hendenan ku demensia. Paso nos por bai den nan mundu, hasi jokenan, saka hopi kos di antes ku nan ta pasa den dje, nan ta konta nos. Ke men purba probechá e momento negativo di coronavirus hasié positivo dor di dor di enjoy bo ser keri ku demensia. E ta un rekuerdo ku lo bo keda kuné pa semper. Mi ta bai duna un voorbeeld kon nos ta atendé nos hendenan na Cas Marie. Anto esei tambe bo por apliká na kas. Na Cas Marie ora ku e ser kerí ta yega, anto mainta hopi biaha nos ta ofresé te òf kòfi, lokual ku e ta bebe anto ku un smile grandi i ku un storia kiko bo a hasi ayera. Por ta ta un e no por konta kiko el a hasi ayera, pero e ta hasié na su manera i nos ta apseptá esei i nos ta bai op in tambe ariba esei. Laga e sita trankil, kome su ontbijtkoekje òf su pida pan, kòfi, te, kombersá kiko, kon a bai ayera, kon a bai ku drumimentu. Maske hopi biaha nan no por kontestá esei. Laga nan lesa un korant i huntu ku nan guia nan tambe den e artíkulo. Pensa, puntra nan hopi biaha kiko nan ta pensa òf kon e tabata bai ántes. Pasobra nos tin kòrda hopi hende, hopi biaha hende ku demensia ta e ántes ta importante, nan no ta kòrda kiko a pasa awor ei. Pero hopi biaha antes si nan ta corda. Kibe bo bay op in ariba esey. Mayoria bes 10 or di mainta, semper tur dia nos tin un aktividat, sea ta gimnastiek, sea ta hersengymnastiek, sea ta dominó, un spel ochtend ku mens erg je niet, por ta handenarbeid, un hende ku ta gusta kose, un hende muhé ku ta gusta kose, lag'é traha un kusinchi, lag'é kose un kusinchi, lag'é pinta huña, lag'é mòrs ku bo huñanan bijvoorbeeld, no? Hende hòmbernan bo ta haya nan zover ku nan tambe por bin ku un menú pa e dia ei, kiko a nan tabata yuda nan mama kuné antes òf kiko nan tabata hasi ku nan kasá antes den kushina. Asina ei anto mèrdia semper sinta den trankilidat, armonia, dèk òp un mesa manera un famia ta suppose di hasi, sinta kome huntu, tuma e tempu di kome i traha un tuche pa e ta lèker. Por ta un kòpi kòfi ku un kuki, pero esei ta e tuche di dia. Puntra konstantemente kon e kuminda ta, kon e lo por tabata otro òf kiko nos e hasi mañan. Laga e persona ei sintié hopi importante ku e kuminda ta dushi i mañan e lo por dut mei ku trahamentu di e kuminda ei. Atardi, mèrdia, hasi un orario di un dutje. Sea sosegá riba kama òf sea sinta ariba stul. Pasobra na Kas Maria nos no tin kama. Hopi biaha nos a tuma un dutje ür ku tur hende ta sinta den un stul kómodo unda ku nan por tira un kabes, wak un televishon, wak un novela manera nan tabata hasi ántes. Pasobra tin hopi novela awendia ku bo por haya riba YouTube òf programanan di futbòl pa hende hòmbernan. Sosegá un ora atardi atrobe kuminsá ku algu di otro ritmo, bebe un kòpi te, bebe un kòfi. Of traha un un shake wanneer nos ta hasi op bia un shake di fruta. Traha un sandwich y bo ta bobe cuminsa ke ritmo un otro actividad, lesa un buki, wak potret, den e caso aki na cas hopi hende tin album, bo por sinta wak un potret y ya asina bo por bay na e dia pasobra ya e hende aki ta cansa tambe cu anochi ta yega ora cu e por drumi y berdad. Tin hende ku no por hèndel pasobra tin hende ku ta bira rabiá òf agresivo, pero purba di sa kiko ta e motibo òf kiko a bai robes ku e hende ta asina. Si una bes bo por òntdèk kiko esei ta, e ora lo bo por hèndel pasobra i no bai den diskushon pasobra hopi biaha nos famianan ta bisa ku no ta asina, e muraya no ta gel, e muraya ta bèrdè. No, no bai den diskushon, shonnan, tum'é, bai den nan mundu. Hopi biaha mi ta bisa pa atendé ku hende ku demensia, pa traha ku nan i pa biba ku nan, e ta un novela ariba su mes. Bo mester por aktua, apseptá i guia nan asina ei, pasobra si bo no hasi esei bo no ta logra. Hopi biaha ami mes a duna konseho na mi mamanan komo famia, Ba lubida, el a, bo ta ripará ku e hende ei a lubidá algu, anto el bin puntra bo ku e no sa unda el a laga e pèn? No bai busk'é i dun'ele. Bis'ele, Gewoon tuma bo tempu, kòrda unda bo tabata ta, bai busk'é bèk, bai wak kon bo ta hay'é, sigui e ruta ku bo tabata tei. Hopi biaha laga un hende tòg purba di kibra kabes pa wak si nan por yega na e obheto ei bèk òf e kos ku nan ta buskando. Ya e ora e seleber ta un tiki den gimnastiek manera nos ta bisa. Paso hopi biaha ta fásil pa bisa, ah, a teki pènki bo a ward'é den lachi, enton hera bo ke zundr'é tambe, bo ta lubidá. No, dun'é e tempo pa bai busk'é. Ya e ora e seleber ta keda traha, paso si no nos seleber ta bira floho i e lubidamentu ta bira mas i mas i mas. Demensia tin diferente tipo di demensia. Ata tin ora ta depende e tipo di demensia ku e persona tin. E ta hopi difisil manera mi a splika diferente biaha kaba pa un splika un hende ku demensia ku e situashon di nos coronavirus ku nos ta den dje ta moeilijk pa bai pafó, bo no mag di brasa. Kòrda bo un hende ku demensia hopi biaha nan ta pidi e atenshon, e afekto, e brasa, e sunchi, nan ta gusta pa bo hole nan kabes, nan ta enkantá esei pasobra nan ta bira meskos ku mucha. E ta difísil pa splika nan ku esei no ta posibel awor den e situashon ku nos ta den dje, ku nos no por bai pafó, ku bo no por bai kumindá tur hende manera bo ta kumindá. I kòrda bon, nos Aruba ta un kultura tambe ku semper nos ta brasa otro, E Jan, kon a bai brasa? I esei ta difísil pa nan komprondé esei awor. Pero si tòg mi ta keda para riba ku un famia por papia seriamente ku un ser kerí, Manera nos a bisa seriamente eerlijk, splikando e tòg poko poko ku un un volume di stèm hopi abou i agradabel, bo por sinta i splika e hende aki mirando den su kara di purba splika e kiko e situashon ta i ki importante e ta pa soportá tòg. Tin sierto kosnan ku ta keda kologá den e seleber i ku nan por tòg ya kòrda ku no por bai pafó i ni brasa ku tin ku laba man ku ta hopi importante. I por ta esaki ta hopi importante pa keda ripitié tur dia i ariba un dia tanto rato pa dia. I e struktura ta hopi importante, pone un alarma ku aha awor ta ora pa nos laba man, anto hasié na un wega durante di laba man ta kanta, pone riba bo spil den baño un papel ku ta mustra ku bo tin ku laba man, pone un papel den kushina ku ta hopi importante pa laba man promé ku atendé ku kuminda. Ya, esei ta e struktura ei, si bo duna nan, mi ta kere op un gegeven moment tòg tin sierto konan ku ta keda kologá, ku ora yega e momento pa hasiel, nan no ta hasi difísil pa laba e man òf difísil pa no bai pafó, difísil pa no sunchi i ni brasa. Bon, pa esunnan ku tin di Cas Marie nos tin kontak ku nan henter siman, no tur tur dia tur otro, Pero nos ta hasi uso di e bon situashon di Facebook, e mundu moderno ku tin awor. Pero pa tur hende ku tin ser kerí ku demensia eifonan, mi ta bisa bo tene hopi pasenshi, tuma hopi kalma, bit aan e struktura, pensa semper trata esun ei manera abo ke wòrdu tratá. E rèspèt i amor ta hopi importante. Si bo bit e rèspèt i e amor na e ser kerí ku tin demensia, manera mi ta bisa e ta sintié. I e lo tum'é brasa habrí i e lo kooperá ku bo den sierto kosnan. E kalmo, e kalmo ta hopi importante. Si bo bit an e kalmo, e trankilidat, e músika, e amor, e pasenshi, bo ta logra hopi. I ora bo logra hopi ku bo ser kerí ku demensia, ku e ta trankil i kontento, abo tambe ta. Pasobra ora bo ta bit an bo mes un kalidat di bida mihó. No, bo tin e pasenshi, esei ta yuda bo pa bo mes tambe tin un tiki harmonia na bo kas.